Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Саматова, Азат Йыһаншин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмағолов, Эльвира Юнысова, Ғаяз Алтыншин, Сәүиә Сираева, Айгөл Хәйруллина. Сериалдың авторы Флорид Бүләков, Әнүәр Нурмөхәмәтов ҡатнашлығында. Ҡуйыусы режиссер Әнүәр Нурмөхәмәтов. Ҡуйыусы оператор Урал Ғатауллин. Ҡуйыусы рәссам Павел Панов. Композитор Ришат Сәғитов. Тауыш режиссерҙары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фәтхиев. Ай ҡыҙы. Айһылыу. Айһылыу. Һаумы? Һаумыһығыҙ? Тимәк, мин яңылышмағанмын. Ә һеҙ кем булаһығыҙ, ағай? Мин? Мин кем? Айһылыу. Әйҙә ошолай һөйләшеп ҡуяйыҡ. Һорама минең кемлегемде. Ғазаплама мине. Мин был ауылға фәҡәт һине күрер өсөн генә килдем. Юҡ, ҡурҡмағыҙ. Мин насар уйҙар менән түгел, ә изге ниәт менән. Изге ниәт менән? Эйе, эйе. Белмәйем. Хәҙер ундайҙар бик һирәк осрай. Эйе, эйе. Хәҙер ундайҙар бик һирәк осрай. Дөрөҫ әйтәһең. Айһылыу. Ә, тимәк, һин ай ҡыҙы. Эйе, мин ай ҡыҙы. Олатайым шулай атаған. Сөнки мине табып алғанда айлы төн булған. Хоҙай, Хоҙайым, ғәфү ит мине. Үтенеп һорайым, исмаһам, уны бәхетле ит. Һин нимә? Һин нимә ебеп төштөң бында? Киттек тиҙерәк, киттек. Юҡ. Ул ваҡытта ай юҡ ине. Йәшен йәшнәп, күк дөһөрләп, ҡойоп ямғыр яуа ине. Уҡыуҙар нисек бара? Ҡалдырған дәрестәреңде ҡыуып еттеңме? Ҡыуып еттем. Мин барыһын да экстерном тапшырҙым. Ярҙам итеүселәр ҙә табылды. Бик һәйбәт, эйе. Яҡшы. Бәләкәсеңдең хәле нисек? Хәле һәйбәтләндеме? Ә? Тағы да әле һеҙ кем, ә? Бәлки әйтерһегеҙ. Һеҙ минең турала барыһын да беләһегеҙ, ә мин һеҙҙең турала белмәйем. Исемегеҙҙе лә белмәйем. Хызыр Ильяс түгелдер бит? Эйе, эйе. Мин бәлки Хызыр Ильясмындыр ҙа. Айһылыу, минең исемем һиңә бер нәмә лә әйтмәйәсәк. Әгәр ҙә сағыштырып әйткәндә, мин дә бына һинең кеүек ошондай матур тәбиғәт ҡосағында үҫкән Бөрйән урманының малайы мин. Тик ошо йондоҙҙар, йәйғорҙар, ҡош юлының романтиктары мине урап үтте. Мин эшләнем дә эшләнем. Ошо ерҙәр сәскә атһын өсөн, тыуған ил өсөн, тыуған төйәк өсөн, Айһылыу. Бәлки был ҡанатлы һүҙҙәрҙе һеҙгә әйтмәҫкә кәрәк булғандыр инде. Ни эшләйем? Ни эшләйем һуң, Айһылыу? Һуңғы тапҡыр мин һәр ваҡыт шул турала уйлайым. Шул турала. Ағай, берәй хәл булдымы әллә? Ә? Берәй нәмә булдымы әллә? Ай, юҡ, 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 юҡ. Бөтәһе лә һәйбәт. Айһылыу. Айһылыу. Мин һиңә бер документтар бирергә тейешмен. Тик алдан һөйләшеп ҡуяйыҡ. Зинһар өсөн миңә бер һорау ҙа бирмә. Килештекме? Килештек. Ни өсөн тигәндә, мин һинең алдыңда бәләкәй генә бурысымды үтәргә тейешмен. Аллаға шөкөр, мин үтәйем дә шикелле. Бурыс? Эйе, бурыс. Һин ошонда тороп тор, мин хәҙер, йәме? Бер генә минутҡа. Атай, мин унда. Улым, ҡайттыңмы? Асыҡтыңмы һин? Хәҙер ашарға әҙерләйем, йәме? Ултыр. Яңғының оҙаҡҡа сығып йөрөмә тип мин һиңә әйткәнем бит. Эй, анда бер иҫерек апайыма һөйләшеп ултырҙыҡ. Нимә тип һөйләштегеҙ? Һораштымы әллә? Юҡ, һорашманы, илап тик ултырҙы. Атай? Ау. Ә, улым? Әйҙә беҙ һинең менән ирҙәрсә һөйләшеп алайыҡ. Әйҙә, ирҙәрсә һөйләшәйек. Көҙгөгә ҡара. Йә, ҡараным көҙгөгә. Йә. Ҡолағыңа ҡара. Ҡолағыңа ҡара. Йә. Минең ҡолаҡҡа ҡара. Йә, ҡараным. Һинекенә оҡшағанмы? Оҡшаған. Танауыңа ҡара. Йә, ҡараным шунан. Минең танауға ҡара. Йә, ҡараным. Һинекенә оҡшағанмы? Оҡшаған. Битеңә ҡара. Ҡарап тормаһам да беләм. Минең битем копия һинеке. Туҡта әле, ә ниңә һин улай тикшеренәһең, ә, улым? Тимәк, һин беләһең, мин һинең улың икән. Шикләнмәйем дә. Һин минең улым. Ата, нишләп мине ишетмәй? Мин һине саҡырҙым, гел саҡырҙым, ә һин килмәнең. Һин мине ғәфү ит, йәме, улым? Мин һине ишетмәнем шул. Тик ә ниңә һин тел төбөңдө аңлап етмәйем? Ни өсөн? Мына ни өсөн? Әйҙә, әсәйҙе әрән етмәйек, и башҡаларҙан әрән еттермәйек. Мин һине аңланым, Баян. Һөйләштекме? Һөйләштек, улым. Эй, Хоҙайым! Антығыҙға тоғро булып ҡалһағыҙ ине, бөркөттәрем минең. Моғайын дөйөм ятаҡта бәләкәс кенә бүлмәлә һеҙгә тарҙыр, шулаймы? Нишләйһең инде, яҙмыш? Беҙҙең интеллигенция араһында унда йәшәмәгәндәр бик һирәк. Самала ҡарайым да, общежитиела беҙгә әле иң кәме 10 йыл йәшәргә кәрәк. Яҙмыш. Айһылыу, Айһылыу. Һин бынан ары общежитиела йәшәмәйәсәкһең. Нисек инде? Мин лото уйнаманым, миллион да отманым шикелле. Айһылыу, кешенең тормошо бәлки ана шул лотоға ла оҡшайҙыр инде. Кемдер ота, ә кемдер отола. Яҙмышыбыҙ шулайҙыр инде. Айһылыу, һинең элитный йортта ҙур һәм шулай уҡ матур фатирың бар ине. Һеҙ нимә, мине мыҫҡыл итергә килдегеҙме? Юҡ, юҡ, Айһылыу, һеҙ улай тип уйламағыҙ. Бына документтар. Фатир һатып алынған. Налогтары түләнгән. Бына ҡағыҙҙар. Һәм шулай уҡ. Бына һеҙҙең исемегеҙгә ордер. Был һинең исемгә. Эйе. Ә бына фатирҙың асҡысы. Һин, Айһылыу, бөгөндән алып, шунда күсеп йәшәй алаһың. Тағы бер тапҡыр әйтәм, Айһылыу, был һинең фатирың. Һеҙ кем, ә? Мин кем? Хызыр Ильяс. Тимәк, мин ғаиләм менән күсеп йәшәй башлаһам да була? Була, була. Әлбиттә була, Айһылыу. Ғәфү итегеҙ. Ярай. Һау булығыҙ, йәме? Айһылыу. Хуш. Ағай, һеҙ хәҙер ҡалаға китәһегеҙме әллә? Минме? Эйе. Мин ошо тәбиғәтте ҡарап сығам да, бәлки ошонда үҙебеҙҙең предприятиеға профилактория төҙөрмөн тип уйлайым. Төҙөйөм дә, үҙемдең малайымды директор итеп ҡуям. Әйҙә, ошо ҡаланың ығы-зығыһынан ситтәрәк йәшәһен. Шулай. Ә мине лә үҙегеҙ менән алмаҫһығыҙмы? Өләсәйем улымды ауылда ҡалдырмаҡсы. Кейемдәрен алып килергә ине. Һеҙ был тирәне урап сыҡҡансы, мин йыйына торор инем, ә, ағай? Мин ҡуш ҡуллап ризамын. Эйе, тик нисек? Өйөгөҙҙән барып алырғамы? Ә һеҙ бит минең ҡайҙа йәшәгәнемде белмәйһегеҙ. Эх, Айһылыу, Айһылыу. Беләм мин һинең ҡайҙа йәшәгәнеңде. Барыһын да беләм. Йә, нисек? Тағы бер йомаҡ. Мин ошо айырмала көтөрмөн һеҙҙе. Ярай, Айһылыу. Ярай, мин киттем. Ярай. Осрашҡанға тиклем. Мин хәҙер. Матур тәбиғәт ҡосағы, матур кешеләр. Һинең алдыңда мин яҡшы атланманым. Мин ысынлап та ошо ер сәскә атһын өсөн эшләнем дә эшләнем. Башҡалар тамаҡ ярып ҡысҡырышҡанда, мин ашыҡмай ғына үҙ эшемде эшләнем. Тик кемгә оҡшаманым һуң? Кемдең юлына арҡыры төштөм икән? Айһылыу, бәлки миңә һинең менән барырғалыр, ә? Юҡ, һин нимә, ике бөртөк ыштан артынан бергәләшеп йөрөмәйбеҙ. Һин кәртәне рәтләй тор, яраймы? Ярар, рәтләйем. Ой, Ғайсар, онотҡанмын. Һандыҡ өҫтөндә бер папка ята, унда ҡағыҙҙар. Шуны ҡара әле, йәме, унда һине шәп сюрприз көтә. Ярай, йүгерҙем. Айылу. А? Бәлки китмәҫһең. Йөрәгем ниҙер һиҙенә. Һин нимә, Ғайсар? А? Һин нимә? Мин бит көнөндә урап ҡайтам. Ҡара әле, төҫөң үҙгәргән. Нимә булды, а? Ғайсар? Һин папканы ҡарарға онотма, унда бик шәп сюрприз, яраймы? Йүгерҙем мин саҡ. Айылу. Яратам мин һине. Ай, ҡыҙым. Яратам. Эй, Ғайсар, ярай, йүгерҙем мин. Их, ошо юлға кәртә ҡуй булһа икән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Улымды минең бәләкәсемде. Эй, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бына шулай бәләкәсемде. Бына шулай. Бына шулай. Ҡул әғүҙү бираббил фалаҡ. Мин шәрри мә хәләҡ. Вә мин шәрри ғасиқин иҙә хәсәд. Вә мин шәрри нәффәҫәти фил ғуҡәд. Вә мин шәрри хасидин иҙә хәсәд. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмилла. Бөттө, бөттө, бөттө. Әйҙә, әйҙә, бөттө.